Édé sé Malik dém ríksutangko, kumríksudung ngok Dolung Ayang channel sopé. Hello, Mising réngam lékoda kumpasudung Dolung Ayang channel sopé, ngo Laxman Patir bí, supak al gígela, méyumké kénam idém, kontakko kapolangku je. Pitang oying ém nanu appíngé kinto bai, pitang oying é, yumé-dok kénam dé, rodo doyekumílo édík dopodakji, appíngé kindupé, odokké aiyop dolík tobong, odokké dolík gela, ursula gela, supak ngo doklap lenna gídung. Okolon, dokwang olok, ege gasor kopanam dé. Sé bikon jura sé bomdakbo. Dung, gaseng jura, édém ngo dokwang olop bomna gídak. Ege gasor konam doi dém kontakko lubipé, ngok nédé, ege dém sumgela kodak, odokké kapíen, puri dungai ngosin, odokké sakori bakori katomang, ngo arík paido, supak arík ísing ilang, kotia dém malo paringap to baro, odokké supak alga bomdubong. Painam kotia dém, peyet pémna sé ém, baripé, pormugla matakbong. Édé agéring kísém gerdung émna ngo, lodí sém, video sém ngo update lama bidung, édémpila sékosin, Mising réngamém ngo aiyop lékoda kumpasudung, sékosin mani masa poyoka. Ale, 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 ale. Ména, hi guys, ém tokai. Hi. Ménam ba ada bumuk busuk ses. Ménam, soman baba émna idak do, ménam ba bumuk busuk to sé kato, ménam ba bumuk dung. Rokai, roka lapak ko ba ménam ako kabi dé. Ménam, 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 ménam. Sopi, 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 sopi. Ménam, are, ménam ba kabda. Ménam ba sagoli aya dong kato. Lama bidung dé. Morom, morom. Morom, ménam morom. Morom korise dé. Sai bai. Supak ngo dokwapé lenna gípopé, nolu video sém skip mapé, kal dutoka, odokké sé ege gasor koko démsin, ngo silo kangkin subopé émna médung. Sé ngolukké Dhakuakhana dungnané lamté dé, supak airupé kangkanol dung, ngolu manduk jara dukdak bomsin, 5 minute dé dokwang olop pída, Amon, Shiva Mondir dé. Pídakbong, sé, Gogoi Commercial Consent Hotel. Nergap danna dung, bím supak ngo kangkin subopé émna médung. Junta ka ini kuli pada. Édé sé Malik dém ríksutangko, kumríksudung ngok Dolung Ayang channel sopé. Kumríksudung ngosin Dolung Ayang channel lopé. Nok amin dém? Nok amin Pabitra Doley émta. Nok dukan so okoko kapé dakji, édé mancoko lubité. Ngolu horukra dokkopéna prothom pé luaye. Muffler ém padak, rumar ém padak, odokké ribi gasor ém padak, scarf ém padak, ceremony jur ém padak. Mane Mising lok golot bomlot appíng ém padak bone na? Appíng padak bone, pure noni ém padak. Édém supak nolum appíng dém ngo léngkan biyé, baru okoko kapé padakji. Odokké sékai bí jodi aík sumsunam man jodi lagidak mílo, ngo description bo number ém, buluk number ém bibiyé, bím phone na jogajog laipé. Odokké ngolukkésin ekta ghorot Dhakuakhana rui so ngolukkésin sé no dula, mane Pabitra Doley bí dula ngolukké Mising nok ngolusin sumgela bíkgín kolo kodo, notu katagai bongko ajo ado ngolu bomna gítak bíkgín koso kodak. Édémpila ngolukké pura ghorop, ghorop dak bone na, dokaso dula. Nokolopé baru asin asangém, asa líkdung, édémpé nosam kam malenton baru hampa ipanam namna. Édémpé mélenam style kamangai baru. Ekdom ngolukké ngolu BA pass nam 2007 son hobo. Ngolukké BA pass gela bepar banijjo mane sakori bakori édémpé katomang, subida kamala. Tedda sin deko dari lekang apil mane bepar ko mota supam nana sa ok bepar so arombo kang. Ngolu situ édémpé ngo lupe suka mangko ajo agot do. Porika, porila BA pass lai kapian, sakori bakori kamala. Ne ngomang ega sumna édémpé kapé kapé soli dakbo, édé appídém nolum share bitakbo ai. Odokké sémpé turpanam baru, odokké na atar kídém ajoko nolum nangkan bipé, sé okko amin kídém lubuk gela, édílok kapé dakji. Semi nuni sador ai. Odok dam dé édí poriyen? 1200 lok pai ase. So dukan sop gílango, ainé ainé attarém kayek dung. No wholesale pé ne bina? Wholesale pé bina. Sivasagar, Dibrugarh, Dhemaji, Lakhimpur, Guwahati, আকৌ কাইলৈকে মই অলপ অলপ courier service line মানে account পইচা ভৰাই দিব পৰা courier service. Ba, odok kídíko ainé bidang tung, odok, sékai kora akoto ajok akoto lupei kabong, sékai jodi ngolukké kinmané ko dori dudak gomsin, sé video sém kangkela, no okom na lulugen video sém kangkela no dukan sop kalangka. Tokai ngolu kogom si dadak. Reneloi koda. Édémpé na? Édémpé na. Odokké bí rakum sugela kodak kuna na? জানি চাব। কেনেকুৱা মৰম লগা কাপোৰ। তাৰপিছত আৰামো হ'বগৈ গৰমত, চা। Baideo bísin duném pidak, baideo amindém tatpopé. Baideo nok amindém lubisunto. Kumluk sudung dolung ayang sopé, dolung ayang channel sopé. Appíng aya bilang, ngok amindém Rita Dole émta. Rita Dole ai. Odokké ngok channel sok bikhoy ajok lulutuka. Édémílo na appíng ayalang agíngké bírmé, o bíro, Mising ao hisapé. Mising ao hisapé appíng mane aya bila like, comment bilang, share bilang, subscribe bilang, appíng ka bilang, aya bilang. Thank you. Jate jen agolok gíla dula ropé. Odokké ngok dukan sémsin. Appíng aya bilang. Appíng bilang, phone number dém buk so kaise ni. Sé ngo link of the description bo ampé koyobong lubeka, odo malik dipa bulu phone number kídém. Odokké Mising gelot bomnon appíng attarém pada, lagiyé mílo bulum jugajug laipé. Odokké sumdam deka mílo ngomsin jugajug la comment do. Odokké ngosin summoye, ngok message detu sumdam dém tu hok koi kodagei bodai, aida aida sumdak. अरे कहना क्या चाहते हो? Keibosor kídapon noluk yamné kum lanam? Ngolukké do mitpanai sugaru gom pai, mane 12 bosor? 12 bosor ko ikabo. 12 bosor ikabo. Odokké sémpé Mising nok gelot bomlot, appíng Mising kísapé, noluk kosok pada ngamna noluk kolopé ngo asin asenga masa report. क्या? क्या बोला तूने? नहीं, पहले क्या बोला? चल। Link of the description do koyoboto lubeka, bulum number appídém biye, nokké Doley Store, sé Dhakuakhana, Dakghor opposite side sé, Kanchan Hotel, Gogoi Commercial Royal sé ngergapdan na dung, ai, noluk dukan sé na. Odokké lagiyé mílo, appíng Mising réngamém, sogíngké dolung ayang séna sokké ngo kumpa lík bidung. Soba gíala kalangka, kalík suyé mílo. Appíng ayala, ayala. Ngoluk Mising attarém den sé dolulok sumnam, ngokké Mising lok sumnam. Dolulok sumnam. Odokké ngolukké pésin naipa ida, dolu sumgela ngolu soba gígela, kogela ngolu sin édémílo solida. Odokké noluk kolopé lakoda hasina jengam saglut gela, video dém sogolong mayebo. Sa, bye bye. Bye bye.